Vi får at bjøde Øtlån er være hjertelig velkommen og nedmøte her og betestet i dag, selv om jeg aften. Bøtten og vaksen her var nå, og en hele måned stakast ved jul, og jeg gjør klost og jula for røyking. Og dette her er lykke som finalen selv ved jul aften, til at de fleste hjemme ved hus. Det lukter av støyk, pakkene litt klare under trenen, og ruslamanget til stendet og de brukersen og bøyer. Bøttene i åttålen, vaksen rikket til alle sørste til. De skulle få det sørste opp av plass for at det skal være fullkommet. Hette øsne kveld, det her Jesus spyr til, kan jeg slippe av byggva til her? Han spyr om han kan slippe av løya til og fylles ved her, og han ikke er slippe av trøsta til og fauna til. Vi skulle for å be sammen, men Arne vil gjøre til, så skal vi synge en sang hele en stund, og ta i ha og bie, ta for henne oss at lese fra Matteus kapittel 8, vers 18 til 25, og at han har ta i henne oss til lese, så for Marion og Osbjørg at synge en sang. Himmel och stjärn och skruv. Vi tar
Vi skulle færa at be for møtene og be sammen. Jesus, vi takker deg for jævlene, for jævle evangeliet, for atlan kærløkene som du har givet mannattene. Vi be for møtene og tøm som skulle hitja og tøm som lusta. At dette må være til sikning for dere. Vi vil ikke be for tøymon her som sørgen her vi ikke. Vi er til tøymon, trøst av deg. Vi be for tøymon som mest av øynsyns kjenslene særlig i hese tøyene. Vi er til om deg og takk deg av tøymon. Og så be vi for tøymon bøttene som ikke mest av jøla fri enn tøy høy mye av tøymon er mest av fri. Vi er til vitt tøymon og tøy til fri. Vi bygger øyne for tøymen som bygger rundt i øyne tøymen som lever i nei og øyne og vandre til deg. Trygg for det, vil du øyne kjære tøymen. Takk for at vi alltid og i øyne føren kunne komme til tøyne i øyne som ligger åkne i hjertet. Amen. Ja, som sagt så får jeg lese evangeliet etter Matteus, og det er kapittel 8, vers 18-25. Vi føying Jesus Krist gikk så til Maria, mor hansara, vært trolov av Josef. Men Aron te kom sammen, røntest hon av vera vi bad, vi høyla i antan. Men vi te at Josef mor hennara, var rattviser, og vilt ikkje gjere henne til skammar, vi allmänninge, att lägga en lögnlig när jag skiljast för henne. Medan han nu huxar om heter Angel Herrans C4-ån. Vurste Angel Herrans C4-ån. Öktast icke att täcka tilltun min Maria, konotuna, till det som i henne i gittet är av höjla i andan. Hon skall öja son och to skall kalla namn hans är Jesus. Då han skall frälsa folks ut från synden törra. Allt detta hände för att jag skulle gänga ut som tälla er av herran vid profeten som säger Måttjön vera vid badne och öja son och namn hans är skall vara kalla Emanuel som är utlagt god vid åkken. Då nu Josef var vaknade upp ur svövnen kjørte han som angel herren sier avlagt honom og tok til sin kone sina, men han heldt seg ikke til henne. For hun har åtte sån sin, og han kattler navn hans er Jesus. Ja. Jeg og Marion får sin sang for deg. Han har ikke hver hei vant og en kong. Og hans sanggrunn, han er jeg ble så god igjen til han sett noen tanker i gang til meg. Hva vi kan gå hos om i dag til det noen, hva vi forvante av dag til det noen, men så tar god kommer inn i bøylet hvordan forvantningene kunne brøytes, og tar Maria George på veien, så kunne man, eller så sitter sanggrunn, åra några ting kvar man kan förvänta, men till hon fick vara en konkur som kommer att ge vår konfri och trösta vi minnas nu. Mammor och pappa inte sig till at få små og en glad av seg i livens lær. Og jeg tror ikke til jeg meg, og må jeg lytte til jeg. Men hvor har jeg vant av en kong? En hyra og en lærere rör man som till halt fanns är väl och en timbor man kan ska vi hämmar och tar men kvör hej vanta och en kvör
Takk fyrir sangen og takk fyrir upplesteren. Nu fyr under fann at se okken enn søv. Hei. Søvann som vi får høre i dag Øyla Gommel. Takk om vi sier at hun nødskvann det og vi kommer til fyr okken alltid. Nu skal du være vid baden og eie son. Han skal du kalle deg Jesus. Hette vår bøyen fra gode. Honom som har skapt alt. Hver er kikt, hver er orst. Og alt har han skapt så underfullt og godt til åkere. Men søvann bryr lengt av henne etter. Jødene, Guds utvalgte folk. Til bosettest og tar landet. Og i tog landet noen som god har givet dem. Og det gikk flere hundre år fra tog til å komme her. Flere atterlig var født. Bøten var født, vokste opp, gjør det svaksen, fikk jo selv bøten, gjør det skommel, og så leis går det da. I flere atterlig, i flere hundre år. Flere konger og ikke komme, de restest og de fotler. Jødene, Guds utvalgte folk, de boja. Og i ødelse flere hundre årene så boja de etter til egna. Hånden som god har lovet dem, har lovet dem, skulle komme. De boja etter en konge i vår ødelen og en kongen. De boja etter en som var større enn David konger. Lykke som vet, og de fleste av jolen ganger gjør klost. Kjøpa pakkar og pynta, så alt skal være så hon alt og godt av jålen. Og så tar jålaftan kjemer, så vi klar, og de fleste av oss er rettelig spent. God, han gjør det eisen klost. Han gjør det alt klost, og boja etter just de røtte løtene. Han heier, gjør den ødelse flere hundra av ærne, men gjør den i boja, og just klost. Og ta i tøyen vær helt rødt. Akkurat at det var helt perfekt, så gjør det god av søys. At han valgte noen helt særlig folk, just det rødt og at jeg kom til søyn og sånne. Hette Maria, en ung jødakvinne. Hun elsket i bygdene stedet her hun boet. Hedjene til lav og fjøtlene som var rundt om. Til morgenen for etter vattnet. Morgendødgen leier seg at hatten er kaldt. Da hun gikk om til brunnen etter vattnet. Alt var så fri og litt og stilt. Gå morgen, har hun knapt henne rødt siden. Maria stekker av. Hikker rundt han om seg. Kvæt? Hvor er du? Spurde Maria den fremmede som tog seg ved seg. Maria var sjående kløkk. Hun gikk her i sin egne vær, sin egne tanken. Det er knappelig en tåse av visse som hun omgant i høy i sæfer.
Er är angelen Gabriel. Maria god har sett mig till dig. Jag har något att se dig omrande jag ser dig. Maria, god har signat dig och han är vitt där. Så säger angelen vid Maria. Och i hötten av Maria hade han nog varit 1000 spurningar och hon hade nog varit purast östkymla, bänken. Ty hon visste inte kvart hon skulle huxa eller halta. Angelen uggade henne och sa, vär inte bänken Maria. Det god är sera väl nöktig vid det och glad för det. Han har väl valt te. Han har valt att du ska vara mamma till son hans herra. Till Guds son. Kött, förstå att få en son. Och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska vara storer och han ska kallas soner hans högsta. Och god herren ska ge honom hasa till Davids färgers hans herra. Och hans soner tun ska bjärka heimen hon. Halt att Maria nog inte vill minna östkymla av ötlundhetsen som hon fick avita. Skulle hon få en son? Och henne av soner skulle han bjärka ötlund heimen hon. Maria huggde på angelen och spurte, ja men kusse kan hetta Alpera till? Är ju inte giften? Angelen svarade henne efter. God för att göra ett underversk, Maria. Tycker jag god är allt möjligt. Han kan allt. Allt som han vill, det kan han göra. Maria lustade. Hon lustade till som angelen säger visse och hon tror ju honom. Jag tycker vi har god och jag lutar ju av han. Därför att hon visste att det som god att läsa är att göra, det får han att göra. Så hon stålade på god. Maria visste att det var en stor skickning och hon började synka tackar sånger till god. Angelen som hej vidja Maria, vidja i eisen Josef. Josef var en god med och han älskar Maria. Han var god vid han och att läsa är att gifta sig vid henne. Angelen kom till Josef i dröjme. Och han har ju som att bo in till Josef som han har haft till Maria. Josef, god över lätten är underfullt hända. Håvast du och Maria inte giften så har inte Guds läte henne att göras vid baden. Hon får äga en son och du ska ge honom namnet Jesus. Ge honom detta särliga namnet. Ty han för att bjärka följt sig från tära synden och från ötland du ska ju vara till göra. Håvast detta var så otroligt och fätligt. Så tror Josef tog som angelen säger. Josef var till rejer att akta och göra som han fick på om. Och Maria var till rejer att akta och göra som hon fick på om. Ser man på jag och dig. Efter hennes helt särliga som var vid att hända. Och nästa parst av sövande hörar vi i morgon. Glädjen i jul, glädjen i jul.
Nu får vi att höra Taitor har en boskap lockare. Och Taitor har haft en boskap lockare och över en dag i bön så får oss Björk och Marion att synge sang för oss. Ja, hej. Jag var så spurt om jag kunde hava dåliga några tankar ur en sån brott någon som Hannes läser för Jakon ur Matteus kapitel 8 och versen 18-25. Och jag har så gjort mig några tankar och lyssnat där och det är versen som ganska särskilt jag har talat om ur brott någon till versen från vers 21 och till 23. Och till särskilt att det är versen som är färdig att dela tankar ut från alla brukar tog ju. Och jag också har läst och lyckat till tre versen. Det ständer från vers 21 i Matteus kapitel 8. Hon ska öja son och du ska kalla namn hans herra Jesus. Då han ska frälsa folks ut från syndontorra. Allt detta hände för att jag skulle gänga ut som tala är av herranon vid profeten som säger Mått ska vara vid bad och öja son och namn hans herra ska vara kattla Emanuel som utlagt är god vid åkon. Och i det första versen ner som vi läser, vers 21, så säger vi att Josef han är färdbojen om att kattla Jesus eller sonen eller barnet som blir fött fyrir Jesus. Och Jesus där mestir frälsa eller frälsare. Och det är en grund till att han nog färta namnet till tog han är född in i heimen vid en ändamål. Det ändamål ständer i vers 21, här ständer att han ska frälsa folks ut från syndontorra. Och det är ett fantastiskt lyfte och vänrukt lyfte som vi får här. Och det säger oss nu eller grått att Jesus kom för att frälsa. Och det är oss grunden under hur Jesus kom. Men vi läser oss nu i vers 22-23 när öliga tydningar med till år och en boskap som öliga viktigare att skilja. Det ständer från vers 22-23 ständer att allt detta hände för att jag skulle gänga ut som tala er av herranon vid profetenon som säger Mått ska vara vid bad och jag son och namn hans herra ska vara kattla Emanuel som utlagt er god vid åkon. Det är god vid åkon. Det är ett namn som Jesus fär. Och vi ser att texten säger att det är tala från profeten. Det märker att detta är något som är sagt från gode, tjockna också människa, ären händingen för fram. Och dessa händingarna kunde vi läsa om i Isaias. Isaias profeter säger såhär i vers 14 i kapitel 6 säger att Tu skal nu herren sjálfur geva tekkun tekin. Mått skal vera badn og ég son, og hon gefur hon navni Emanuel. Hetta það sem við lásu í Matteus evangelium. Og hetta skriva 600 ár áðrun hendingin fer fram. Og hendan hetta profeti gongur út og tui at Maria føyr Jesus. Men vi vita at han är Jesus och han är kom för att frälsa. Men hvor är Jesus? Kunde så spyrja. Och vi kan ska känna svärre att detta barnet var Jesus, men barnet är mer än bara personen Jesus, frälsaren. Men barnet är något otroligt störst. Det ständer med annat att Isaias, han fär eller profeterar mer om detta barnet. Sötten i sån bok sänder i kapitel 9 och vers 6 i Jesaja så sänder att du barn är fött åkon
Soner i givet nokon. A øksl hansara skal herravelde kvila. Han øyter. Underfotle rådgjøvere. Veldir god. Ævir feir. Og frier høytinj. Jeg kjenner altså underfotle rådgjøvere. Veldir god. Ævir feir. Frier høytinj. Hette battene som var født der. Og hette er noen underfotle navn som battene fær. Og hans navn viser oss hvor Jesus velger å være. Og han er ikke bare et menneske, men han er noe større enn det. Og etter fermet så la vende etter til vers 23 i Matteus, her det stender Emmanuel, som verser god ved oss. Hette det etter at han navnet som Jesus fikk. Og at god er ikke bare at Jesus er ikke bare Jesus, men han er god vi okkom. Og han er ikke bare en god som har skapt okkom, og så hikker etter sin skapninge, noe som bare her oppfra. Nei, han er en god som sier god vi tikkom, og han er en personlig god. Jesus, han er ikke bare utenfor myntene, eller god er ikke bare utenfor myntene, nei, God er sjálfur vi i myndene. Han teker sjálfur lot. Og han fører av seg sjálfun ur himmelen og kom mittel nokon syndare vi en endamale. Det endamale som vi løs jo i vers 21. Er frelsa syndare. Og endamale, eller jøkken for et endamale, så var han spott av fyrir Muna og Tuna Sinter, han var punter for Muna Tuna Sinter, han var hongter av krossen for Muna Tuna Sinter, og han vann sier, og stender som sier sier for Muna Tuna Sinter. Så vi sier at Jesus han setter seg utrolig lagt, og til det han setter seg god som er skaparen, skaparen selv setter seg så lagt, at han gjør det seg til skapningen. Men han fører enda langt, Han er enda mal, og han innskyr at kjenne til personlige. Og så sier han at vi trygg først du personlige og byr til han, så skal du være frelser, vi trygg var han. Og jeg vet at vi minnes, kanskje jeg sier, heter Jesus kom ned som bad, særlig hese togene her, og at han sender her til et enda mal, frelser med og til, Men jeg halte at vi skulle godt nok minnes særlig til dette nå, men jeg halte at vi skulle røyne at ikke bare minnes dette nå, i det, og hese togene, men at det er noe helt utrolig størst, tror jeg at Gud sier jo, eller viser jo, at han er en personlig god. Og han ikke bare vil være myntere, men vil også skulle ha samfunnet med han. Og han valgte jo selv å føre krossen for meg til. Nå stender han ved Naglamersen henton og åpner favne og stender klar til at ta meg ut til her og bjøve til her et evt løs sammen i hånden. Og han bjøve til her etter løyve og så vil det lukke som spør jeg hva gjør du vi heter? Og min oppfordring at komme og fylke vi hånden som vi gjør sånn jeg fyrt til. Amen. Ja, vi får nå etter at synger en sang, og hese sangen er friere gjør. Søste reglene sier at øtlån øron ikke hendte en jøla fri, og jeg vil underviselig at alle de som sitter her har med stående, og nå heter jeg at de kunne merke en jøla fri, men mest av øtlån vi kunne merke godsfri, som ikke tenkte at
nægra i högt tog, men som vi kunde få av bärst vid trygg var han och vi har fyttlockon vid hans här lyften och hans här år. Fyrir sannsyn Marion Åsbjørg, vi tar at enda hese her jølaløtna, og takka til knøtlån som har lotidje, og ikkje minst til knøtlån som har sett tøy av til at lusta og hitja. Om alt vær som det er platt i at være, så var jølamøtt her i sælen om bæg fyrsta og anna jølakvöld, men så løs vær ikkje i år. Vi fra tøy er sendt og et møte i atter i morgen, fyrsta jølaløtna, og 8 i overmorgen, Anna Jøla der, og det er klokken 14. Takk for.